nou remersie Lasinn ki inn fer nou enn don de 100 000 vaksin Sinopharm, e sa permet nou kontigne nou program de vaksinasion ki nou deza fini koumanse. Avek sa 100 000 doz la, deza Moris, li inn fini fer provizion pou 524 000 doz de vaksin. E ou kapav imazine, dan enn peryod parey, kan lemond, zot tou, tou bann pei pe sers vaksin, nou, nou fini ariv gagn 524 000 vaksin. E sa permet nou zordi kontigne nou program. E vwala Lasinn ankor kom enn pei dami ki finn vinn soutenir nou pou nou fer nou program. Deziem, se ki osi nou bizin dir ki nou finn osi sign bann agreement avek Lasinn, ki dan lavenir ki nou kapav gagn ankor bann vaksin avek Lasinn, e sa permet nou ankor enn fwa kontigne nou program de vaksinasion. Premierman, mo bizin dir ou ki nou bien, bien ere, que nous sommes très heureux de cette donation ki le gouvernman sinwa inn fer a lil Moris an term de sa 100 000 doz ki nou resevwar azordi. Mo bizin rapel ou ki depi lane dernier, pandan le Covid, le premie konfinnman, Lasinn ti deza ed nou avek bann ekipman, bann materio saniter, et cetera. Donk azordi, seki finn arive azordi, li temwagn de lamitie ki existe ant nou de pei, sa long relasion bilateral ki existe dan nou pei, ant nou de pei, e rapel nou dan lepase konbien Larepiblik Popiler de Lasinn finn ed nou pei. Alor, seki nou bizin kone osi, dan 60 pei anviron, sa vaksin la pe servi. E kouma le minis inn dir, se enn donasion de 100 000, me nou pas enn komann ankor de 500 000 doz ki nou pe atann depi Lasinn dan lemwa ki pe vini. Alor, pou nou azordi, lapel ki nou ti anvi fer a lapopilasion, se ki pa bizin zot trakase. Le minis de la Sante, le Premie Minis, nou pe fer de nou mie pou nou gagn ankor plis vaksin. Azordi, donk, avek sa donasion ki nou gagn la, 500 000 plis 24 000, 524 000 doz inn rant dan Moris dan le dernie trwa mwa. 500 000 plis 24 000, 524 000. Parski nou gagn avek Lenn, ou devret rapel, e apre sa nou gagn avek Lasinn. Alor, sa, li pou permet nou vaksinn plis ki 250 000 de nou lapopilasion, si nou diviz par de. Hein, 250 000 plis 12 000. Me, evidaman, kouma le Premie Minis inn dir, nou pou bizin vaksinn 60 % de nou popilasion, ki ve dir anviron 750 000 dimoun. Se akoz de sa, o Minister Zafer Etranzer e le Premie Minis, nou pe deplway tou nou bann mwayin pou nou gagn ankor vaksin depi bann lezot plas, depi bann lezot landrwa, depi bann lezot pei, pou nou kapav terminn nou program de vaksinasion. Mo ti anvi fer enn lapel avek lapopilasion. Zot bizin fer zot vaksine e nou remersie zot pou zot responsabilite, parski ou finn trouve kouma finn ena enn langouman, lapopilasion de Moris inn gagn le mesaz, zot inn realize azordi linportans de la vaksinasion, e nou kone kouma partou dan nou 14 sant, bel lake ti ena pou bann dimoun al fer zot vaksine. E mo kontan ki lepep de Lil Moris inn gagn le mesaz di Premie Minis ki nou sel solision se vaksinasion. O koumansman, ti ena inpe propagann ti fer kont le program de vaksinasion, me erezman tousala inn fini. E erezman, bann dimoun ki ti pe fer kanpagn la, inn realize ki fode pa nou lager kont le vaksin, nou konba se pa kont le vaksin, nou konba se kont le viris. E akoz sa, azordi, tout lapopilasion deryer le gouvernman inn konpran le mesaz. Donk, pou termine, mo ti a kontan, I would like to thank you, Your Excellency, for this donation. As I said earlier on, this donation is a testimony of the love, the friendship that exists between our two countries and proves the strength of the bilateral relations that have existed between our two countries for ages. Thank you very much once again. The consignment of Chinese-made vaccines arrived just now. Yeah, coming from China, thousands of miles away. Yeah, and so today's function is very meaningful, significant, and symbolic, and it represents our very close relationship and close bond between China and Mauritius. And the vaccines were donated by Chinese government, yeah, Sinopharm. And we are very hopeful these vaccines could play a positive role in carrying out its national vaccination campaign and in containing COVID-19. Yeah, so. So are we expecting more vaccine from the government of China? I'm sure, yeah, our collaboration will never stop. Yeah, we will continue to assist in many respects.